Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз 14 зҵаара рҟынтә 12 зҵаара рыдыркылеит актәи аԥхьараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Уи адагьы атәанчаратә арепатриациа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа, амҩатә, амедицинатә бгаԥса, асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфондқәа рзы Жәлар Реизара ақәҵара апроектқәагь рыдыркылеит. Аилатәара аҟынтәи анҵамҭа азлархиеит Дениза Гергиаԥҳа. Жәлар Реизара аилатәараҿы иқәгылаз иналукаашаз азҵаарақәа ируакын ҳтәыла адокумент хада Аԥсны Аҳәынҭқарра 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект аус адуларазы адкылара. Апроект рыдигалеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала иартәоит 10 миллиардки 260 миллион инарзынаԥшуа, ахарџь 10 миллиардки 510 миллион инареиҳаны. Адефицит акәзар, 253 миллиони 677 нызқь мааҭ. Убри аан иазгәеиҭеит 2020 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ишацло 40 миллион мааҭ. В 20-м году прогнозный показатель доходов республиканского бюджета установлен в сумме 8 миллиардов 115 миллионов рублей, расходов 8 миллиардов 348 миллионов рублей. Дефицит составит 233 миллиона рублей. Источниками финансирования дефицита предполагаются привлечение кредита от Национального банка Республики Абхазия и других кредитных организаций Республики Абхазия в пределах 300 миллионов рублей. Иааиуа ашықәс ҳтәыла адәныҟатәи акредитқәа рзы ауал иартәоит 97 миллион мааҭ. В 2020 году планируется направить денежные средства в объёме 97 миллионов рублей на погашение части основной суммы внешнего долга по экспортному кредиту, предоставленному Российской Федерации на восстановление железной дороги. По состоянию на 1 января 2021 года остаток ссудной задолженности по указанному кредиту составит 1 миллиард 384 миллионов рублей. Дополнительно на обслуживание внешнего долга в 20-м году планируется направить 37 миллионов рублей. Абиуџьети акредити ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак ахантәаҩы Натали Смыр иазгәалҭеит ари апроект актәи аԥхьараҿы адкылара ишазыхиоу. Уи алацәажәареи аԥсахрақәеи ралагалареи рзы аамҭа шрымоу аҩбатәи аԥхьараҿы. Убри аан аҳәара ҟалҵеит ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы заа аилак ашҟа инарышьҭырц. Всё, что связано с бюджетом, проводить расширенные заседания для того, чтобы была возможность высказать своё мнение у депутатов, у коллег. Ко второму чтению, я так думаю, что будет достаточно замечаний. Но это уже как бы перспектива, недалёкая перспектива. Если какие-то замечания у коллег будет по бюджету, просьба в комитет предоставлять все замечания в письменном виде. Иначе комитет не будет рассматривать устные замечания по бюджету. И не стоит, уважаемые друзья, мы должны привыкнуть к работе, к тому, что надо не только говорить, но и что-то делать. Жәлар Реизара адепутат Рауль Лоло аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәгылашьа азҵаарақәа изцәырнагоит. Абиуџьет анышьақәдыргыло аминистрцәа реилазаара аилатәара адепутатцәагьы аладырхәларц ажәалагала ҟаиҵеит. Мы не принимаем участие в обсуждении этих проектов и прогнозов в кабинете министров. Нам тоже опять присылают пустой бюджет. Цифры, да, есть цифры, 1,5 миллиарда. Но что под этими цифрами, мы не знаем. Почему, и мне интересно задать было вопрос, почему 1,5 миллиарда? Раньше было там 2 и 2,5 миллиарда по этой программе, а сейчас снижение идёт по средствам, которые направляют с Российской Федерации. Рауль Лоло диқәшаҳаҭхеит адепутат Валери Агрба. Азҵаара изцәырнагеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра 2020 шықәсазы 14 миллион мааҭ рыла абиуџьет ахьеиҵартәыз. И самое, конечно, вопиющее здесь, что это приобретение служебных автомашин на 15 миллионов рублей. О каких автомобилях может идти речь при приобретении 15 миллионов рублей? И у нас сокращение при этом на 14 миллионов по линии здравоохранения. Наверное, всё-таки по линии здравоохранения надо увеличить расходы. Это, наверное, самое главное. Посмотрите, возвращаясь по здравоохранению, на детскую больницу. Вот министру финансов вопрос, если можно. При прошлом заседании сессии, при рассмотрении проекта на бюджет на 19-й год, я поднимал вопрос о перераспределении средств на восстановление, ремонт детской больницы. Вами было сказано, что это будет предусмотрено в расходах на бюджет на 20-й год в рамках социального проекта программы социально-экономическому развитию. Как я сейчас недавно выяснил, хотя мы действительно не видим эту программу, проект, принимая бюджет вот здесь на 3 миллиарда 246 миллионов программа, на этот год 1,5 миллиарда, и я узнаю, что детская больница не предусмотрена в трехлетней программе. Как вы можете это объяснить? Совершенно верно. Я участвую во всех, значит, совещаниях, которые проводятся с российской стороной. Я знаком с проектом программы, значит, инвестиционного развития 2022. И, честно говоря, для меня вот то, что я сейчас услышал, явилось новостью. У меня нет такой информации, что данный объект исключен из перечня. Из тех материалов, которые у нас есть и готовятся к утверждению на, значит, межправкомиссии, которая, кстати, состоится 10 декабря здесь у нас в городе Сухум. То есть речь об этом объекте, она у нас всегда встает. Совершенно верно вы отметили, что российская сторона ставит ряд условий, в том числе и условия в части, значит, завершения в срок центральной районной больницы в городе Ткварчал. Есть такие вопросы, они обсуждаются, но об исключении объекта я... Но вот это новая информация, что вы имели в виду и приняли соответствующие меры. Но... Всё. Иара убас афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба хҳәаа азиуеит Аԥсны ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет 15 миллион мааҭ рҟынӡа иахьиҵартәыз. Адепутат Саид Ҳаразиа игәаанагара иҳәеит ақыҭанхамҩа абиуџьет шақәшаҳаҭым азы. Аилатәараҿы иара убас адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылареи Аҟәа ақалақь ахаҿра арԥшӡареи аинвестициатә программа иалаҵазарц. Аҵыхәтәаны абиуџьет азы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц рыбжьы рҭиит 24-ҩык адепутатцәа, хәҩык мап ацәыркит. Жәлар Реизара аилатәара актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит иара убас афондқәа фба рбиуџьет. Ажәахәқәа ҟаҵан ахатәтәрахьы иаҵанакуа аҳәынҭқарратә обиектқәа инхарҭәаау Урысиа ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵарақәа рзы. Уаҩ дахьызнымхо ахыбрақәа амсылманцәа иаку рдоуҳатә усбарҭа аҭаразы Аԥсны азакәан апроект азы Жәлар Реизара ақәҵара ацәажәарақәа ахьахылҿиааз инамаданы уи ахәаԥшра анаҩстәи аилатәарахь ииаргеит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла ашьха ҭыԥқәа рҟны иҟаз абылра аанкылоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи амцакра аҭыԥ ырцәан абҵарамза 21 ашьыбжьышьҭахь Гагра араион аҿы. Зынӡа амца иамҽханакит 11 нызқь гектар еиҵамкәа. Раԥхьатәи амца ахы акит Аҟәа араион ашьха ҭыԥқәа рҿы абҵарамза 10 рзы. Аԥсны аиҳабыра иҟарҵаз аҳәара ала, абҵарамза 15 рзы абылра аԥыхразы ҳтәылахь иааит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу авертолиот Ми-8. Абҵарамза 17 рзы амца арцәара иадыԥхьалан аҳаирплан Б-200 амфибиа. Ҩымчыбжь рыҩныҵҟа 2000 тонна инеиҳаны абылра ахьыҟаз аҭыԥқәа аӡы рықәҭәан. Аԥсны ашьхараҿы иҟалаз абылра аԥыхразы имҩаԥгаз ауснагӡатәқәа реихшьаалақәа ҟаҵахоит ареспублика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра абҵарамза 22 ашьыжь асааҭ 11 рзы имҩаԥнаго апресс-конференциаҿы. Абҵарамза 21 рзы Шәача анапаҵаҩ иҩын инеиԥынкыланы Аԥсны инхо, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа, Урыстәыла атәылауаа хәшәыла реиқәыршәара аусхкаҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра аҿҳәара ацҵаразы адокумент. Уи рнапаҵарҩит Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Ҵахнакиеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра астатс-маӡаныҟәгаҩ Дмитри Костейникови. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара апресс-маҵзура. Анапызҵаҩу адокумент аҿҳәара иацнаҵоит 2017 шықәсазы инагӡаз аиқәшаҳаҭра. Амчрагьы аиоуеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думеи Аԥсны Жәлар Реизареи аратификациа аныҟарҵалак анаҩс. Убри инаҷыданы аиԥылараҿы ирылацәажәан ҩганктәи аусеицура егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Ахәҭакахьала, ахырхарҭа рацәа змоу амедицинатә центр аргыларазы анорматив-зинтә база азырхиара, иара убас хазы игоу акатегориа иаҵанакуа ауааԥсыра хәшәыла реиқәыршәара, ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсазы аҳәынҭқарра абжьаратә еиқәшаҳаҭра аусура азҵаатәқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иазгәарҭеит астудентцәа жәларбжьаратәи рымш, иара убас ҽаҩраҭагалан аныҳәа. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭахь сынтәа раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз ишьҭарҵеит аҭоуба. Ауниверситет аҿы адыррақәа зырҳауа аныҳәа рыдиныҳәаларц азы уахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҳәа шымҩаԥысыз Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашәхымсуаа ахыҵыр улаԥш зықәшәоз, амилаҭтә маҭәа зышәҵаны, бзиала шәаабеит ҳәа ирхианы иҟаз аишәақәа ирыдгылаз астудентцәа ракәын. Ҽаҩраҭагалан аныҳәа рҽазыҟарҵеит еиуеиԥшым афакультетқәа. Аԥсуаа шырҟазшьоу еиԥш, аԥсуара иаҵанакуа зегьы, нас 60-тә аахыс ҳандуцәа, ҳабдуцәа иаарго зегьы иҳархеит. Есышықәса ҳара афилологиатә факультет абас ҳаԥылоит, аԥсуа чыс ааҳгоит, иҳархиоит, есымшагьы асасцәа ҳамоуп. Астудентцәа, нас сара сықәлацәа зегьы зеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, рҵара шықәса ибзианы ихдыркәшо. Аныҳәаҿ ицәырган сынтәатәи аҽаҩра хкқәа, амилаҭтә чысқәа, иара убас аԥсуаа абзазараҿы рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Аҭоурыхтә факультет астудентцәа ццакы-ццакуа иаҳзеиҭарҳәеит дара реишәаҿы иқәгылоу ачысқәеи ркәакь зларԥшӡо амаҭәарқәеи ртәы. Аԥсуа чысуп ара абысҭа, ршы, сызбала, аҟәыда, ачашә, акәтыжь, нас ишаҭаху еиԥш еснагь аԥсуа ишәаҿы. Ҳа аҩы ауатканы ишахәҭоу. Абар ара ацәа, насгьы аџьықәреи, апырпыл, аџьымшьы, аџьыш, насгьы аҭаҭын, нас ампахьшьқәа, насгьы ҳԥацха, алу. Аныҳәа иаҭааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба астудентцәа кәашарала ииԥылеит. Анаҩс атәыла ахада дрылсит ҽаҩраҭагалан аныҳәа иаԥылоз аҿар иаздырхиаз акәакьқәа. Астудентцәа рымш аҳаҭыр азы ауниверситет аҿы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Уи аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа астудентцәа зегьы аныҳәа рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, астудентцәа, арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу иахьа абра ҳмилаҭтә университет ахь имҩахыҵыз зегьы. Аамҭа цоит, ҳаргьы ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа ауп сшыҟоу. Амза 21 азоуп имҩаԥааго ари арыцхә, жәларбжьаратәи астудентцәа рымш, аха уи иҟан жәибжьык. Зегьы ишәыдысныҳәалеит иахьатәи амш. Нас ҳарзыӡырҩып иҳарҳәо, сынтәа иҭалаз 556-ҩык астудентцәа, актәи акурс. Астуденттә ԥсҭазаара еснагь алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭоуп. Аҵара шықәсқәа ирылагӡаны, аҿар адыррақәа инарҷыданы идырҳауеит аҩызцәа рацәаҩны. Сынтәа ауниверситет иҭалаз рҿаԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу аамҭа. Актәи акурс астудентцәа аныҳәа аҽны аҭоуба шьҭарҵеит. Астудент хьӡы ҳаҭырла ишныҟәаҳго, ҳшырмеигӡо ҳамчи ҳалшареи аҵарадырра ҵаула аиуразы. Ҭоуба аауеит! Иҳауа адырреи аԥышәеи Аԥсны амчхара аизырҳараз ишазаҳкуа. Ҭоуба аауеит! Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсҭазаара иазку анҵамҭақәа, еиуеиԥшым ашәақәеи акәашарақәеи рыла ихаҭәаан аныҳәа. Амилаҭтә университет аҿы аҵара зҵо зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит еиҵагылоу аҿар шракәу ҳтәыла аԥеиԥш знапы иану. Ҳарҭ зегьы абри ауниверситет аҟны аҵара зҵоз, хымԥада, иаҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Ҳарҭ ҳарҵаҩцәа ҳзааӡаз, уаа-ԥартә еиԥш ҳҟазҵаз, иахьа абраҟа шәаԥхьа ҳгылан ҳцәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭаз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегь раԥхьаӡа шәарҭ. Егьырахь, ариск зызку аҿарацәа шәоуп. Иҟалааит абзиабара, иҟалааит аизҳара, иҟалааит аҵарадырра аиура ишахәҭоу ала аҳәынҭқарра ашьагәыҭ зырӷәӷәо усны. Хаҭала иалыскаарц сҭахуп иахьа ҿыц абри ашәхымс ихыҵыз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Шәрыхәаԥш шәеиҳабацәа, ара уаанӡа акыр шықәса аҵара зҵахьоу, иалгартә еиԥш аҭагылазаашьа шьҭа измоу, шәырҿаԥшны, иҵегьы еиӷьны, дара раҵкысгьы аҵара шәҵартә еиԥш аҭагылазаашьа шәымазартә ҳҭахуп. Аҵараҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа, еиуеиԥшым афакультетқәа рыстудентцәа 17-ҩык аныҳәа аҽны ирзыԥшын даҽа ҳамҭак. Амобилтә еимадара Аҟәафон 2019-2020-тәи аҵара шықәсазы астипендиа ранаршьеит. 2006 шықәса раахыс Аҟәафон астипендиа роуит ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы аҵараҟны зҽалызкаауа гәыԥҩык астудентцәа. Ҳаҭыр зқәу астудентцәа, ишәзыманшәалахааит аҵара-ҵара. Уи аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, еснагь илахҿыхыз, аинтерес ацыз шәҵара аамҭа. Ҭарба Вероника. Астуденттә ԥсҭазаара ухахьы иузаагом алекциақәеи аԥышәарақәеи рыда, аха аҿар ишрызҷыда ҟазшьоу еиԥш, еснагь рҽазыршәоит ақәыԥшра иацу алахҿыхразгьы аамҭа аԥшаара. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 20 инаркны 22-нӡа Шәача, Красная Поляна, имҩаԥысуеит афбатәи жәларбжьаратәи атурист форум «Сифт». 2019-и атуроператорцәеи атурагентцәеи аԥшьбатәи Урыстәыла зегьтәи рконгресси. Уи иалахәуп Аԥсны атуризми акурорттәқәеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы напхгара ззиуа аделегациа. Атурист форум аартраҟны иқәгылаз Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи атурист форум «Сифт» раԥхьатәи ашықәс инаркны Урыстәылазы зегь реиҳа зыхьӡ ҳараку туриндустриатә ҭыԥны ишыҟалаз. Иара агәрагара ааирԥшит убасгьы атуризм аусхкаҿы Аԥсни Урыстәылеи русеицура аԥхьаҟагьы аҿиара шаиуазы. Жәларбжьаратәи атурист форум «Сифт» мҩаԥысуеит 2014 шықәса раахыс. Афорум ахь ааԥхьара рымоуп Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыреи, абанк хадеи, Афедерациа ахеилаки Аҳәынҭқарратә думеи рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи аделегациа ари ауснагӡатә рхы аладырхәуеит 2015 шықәса раахыс. Иеицырдыруа археолог, кавказҭҵааҩы Гьаргь Шамба диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкыз жәларбжьаратәи аконференциа мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Уи темас иаман Кавказ аматериалтә культура абаҟақәа рыҭҵаара апроблемақәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аҵарауаа зегьы ибзианы еицырдыруеит аҭоурых аҭҵаара аус аҿы археологиатә ԥшаарақәа ҵакыс ирымоу. Дара рыла ауп иаҳхысхьоу ашәышықәсақәа рҭоурыхи ркультуреи рдоуҳаи зеиԥшраз шышьақәдыргыло. Ари аус ду инапы алакын Гьаргь Шамба. Иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥааго жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа «Кавказ аматериалтә культура абаҟақәа рыҭҵаара апроблемақәа» захьӡу ихьӡ нҩылоуп еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, археолог, кавказҭҵааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба. Аԥсуа институт аҿы итрадициахеит ҳаԥсуа доуҳатә ԥсҭазаараҿы инеидкылан ҳкультураҿ, ҳаҭҵаарадырраҿ зылшара рацәоу, зырҿиара амҽхак акыр иҭбаау, ҳажәлар рҿахәы аҳәаҩцәа ргәаларшәара, рџьабаа пату ақәҵара, русумҭақәа еидкыланы рҭыжьра, аԥхьаҩцәа рыларҵәара. Гьаргь Шамба инапхгарала археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥыргон Ешыра, Ҵабал, Абӷархықә, Очамчыра, Атамшь уҳәа Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа жәпакы рҟны. Иара авторс дрыман 200 инарыцны аҭҵаарадырратә шәҟәқәеи амонографиақәа ԥшьбеи. Гьаргь Шамба ареспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиа археологиатә комиссиа напхгара азиуан. Иҭҵаарадырратә усура анаҩсгьы иара еиҵаиааӡон археологцәа қәыԥшцәа. В 48-м году он учился в Кутолской восьмилетней школе. Я его помню как такого плотненького, кучерявого, черноволосого, такого и подвижного очень, такого живого парня. Он в футбол хорошо играл, а эмцакеча, который это традиционный, там принимал участие. И шутил. С его жизненным путём и деятельностью связана также и моя судьба. Аконференциа актәи амш аҽны Гьаргь Шамба иусумҭақәа ирызкны ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа. Дара азааҭгылон археологиатә ԥшаарақәа раан еизигоз аматериал акыр ишарбеиаз Аԥсни Кавкази рҭоурых. Жәларбжьаратәи аконференциа аусура иалахәын Москватәи, Санкт-Петербургтәи, Владикавказтәи, Шәачатәи аҵарауаа. Гьаргь Шамба 85 шықәса ихыҵра иазку жәларбжьаратәи аконференциа аусура хнаркәшоит ахәаша аҽны. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәахьа абҵарамза 25, 16 сааҭ рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Аконституциа рыдыркылеижьҭеи 25 шықәса аҵра иазку агәырӷьаратә уснагӡатә. Уи рхы аладырхәуеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Нури Ҭаниа, ауаажәларратә аҳәынҭқарратә усзуҩ, Аԥсны Жәлар Реизара аԥасатәи аиҳабы Сократ Џьынџьал. Ахәылԥазаҿы иқәгылоит убасгьы Аԥсны ахореографиатә, авокалтә коллективқәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 4-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.